síðustu mínútu fyrirhálfleiks gerðu Eyjamenn harða atlögu að marki Vals og þar var Kai Leo í Bartolstofu sem skoraði og jafnaði fyrir IPV. Á bekknum. Já, en hann ekki alveg hættur Tryggvi því hann kominn í þjálfarateymi Breiðabliks. Já, en ég að segja að hann er hættur að... Hann er hættur að spila. Hann er hættur að spila. Eða, já, hann sem verður áfram á bekknum. Þá kemur skotið á mark! Fyrsta markið komið hérna, það eru Vestmanningar sem gera það á 7. mínútu. Þetta kom svo fljótt og hratt eitthvað að ég bara tók ekki hins vegna eftir því hver skoraði. Þetta var aldrei, jú, mér sýnist að hafa verið nýliðin, Kai Bartistu. Garner. Þetta góð sending hér og þá að Kai Leo menn taka hér strauðið inn á teginn, vilja fá boltan frá og fara eignum. Sendingin inn á fjárstökuna, kemur skallinn og þess inni! Mikael Magyard Jakobsen er múin að koma IPVF yfir á 13. mínútu. Eftir virkilega vel útfara sókn Eyjamanna. Sending bara út á vanginn og fyrirgjöf frá Kai Leo heldur betur í fínu lagi. Yfir á fjárstöngina þar sem að Daninn Leikni mættur og stangar hann í netið. IPVF að komast yfir, sáum þessa sendingu hér. Það Sindri með þessa gull lykil sendingu. Kai Leo fer illa með Brynja Gauta og Jósef. Vetran missir hérna boltanum sem hafnum og þannig að koma honum inn fyrir en nærði ekki. Gunnar Heiðar beið þarna eftir tækifæri til að bæta upp fyrir vítaspyrnuna. Hann langar líka enda á tíu mörgum, hér er það Kai Leo, Gunnar Heiðar með skoti og núna skorar hann! Gunnar Heiðar Þorvaldsson endanlega tryggja sæt. Pablo vinnur hann að boltan, svo er það Kai Leo, nýkomin inn á sig varamaður með stóðsynninguna. Gunnar Heiðar ákveður að skjóta gæti fyrsta, velur sér aðeins betri í skotflett og setur hann svo með. Emil Inga, Sindri, öflugur hann í miðvarðarstöðunni. Og hérna er Kai Leo, allt í hann bara sleppa í gegn, hann er ekki rangstæður. Kai Leo er að klára þetta endanlega fyrir IPVF. Þetta kom bara upp úr engu, allt í hann slapp, færi einhverjum í gegn og Eyjamenn að ganga hér endanlega frá KA. IPVF 3, KA 0, markið á 8.50 mínútu. Og ef þetta var ekki öruggt eftir annað markið frá Gunnari Heiðari þá er þetta endanlega gulltryggt núna. Ólsarar verði inn klassóteldinni á næstu leiktíð, það er pottet mál. IPVF getur ekki klúra eftir þessu. Sama með það, Sindri tilbaka á Darby Carrillo. Og Darby, þetta er bara stóðsending og markurinn. Þetta fyrir gegnum Hrannabjörn Steingrímsson, þetta er engin varnarleikur og hann er í beinni. Svo skrýnir þetta og Kai Leo. Það er bara að sjá hvað Aron Dagur gerði á móti